Di sebuah hutan yang cerah dan penuh warna, hiduplah seekor kelinci kecil bernama Kiko. Kiko sangat suka melompat-lompat dan bermain. Setiap pagi, ia selalu bersemangat untuk bertemu teman-temannya. Tapi hari ini, ada yang berbeda. Kiko duduk sendirian di bawah pohon apel, matanya berkaca-kaca, dan telinganya yang panjang terkulai lemas. Hidung kecilnya berkedut, menahan tangis. Duh, kasihan sekali si Kiko. Apa yang terjadi ya? Ternyata, pagi ini Kiko dan teman-temannya, Tupi si Tupai dan Sisi si Citah, sedang bermain lempar bola. Awalnya semua seru sekali. Mereka tertawa dan berlarian ke sana kemari. Tapi, saat giliran Kiko melempar, bolanya tidak sengaja mengenai pot bunga kesayangan ibu beruang. PRANG, pot bunga itu pecah berkeping-keping. Tupi dan Sisi kaget dan langsung menunjuk Kiko. Kiko yang melakukannya. Dia tidak hati-hati, teriak Tupi. Sisi menambahkan, "Ya, ini semua salah Kiko." Mereka langsung lari meninggalkannya, takut dimarahi ibu beruang. Kiko jadi sedih sekali. Ia merasa sendirian dan semua menyalahkannya. Padahal ia tidak sengaja. Ia hanya ingin bermain bersama. Kiko menangis terseduh-seduh. "Aku tidak sengaja," bisiknya pada diri sendiri. "Aku hanya ingin kita bersenang-senang." Air matanya terus menetes membasahi pipi berbulunya. Ia merasa tidak ada yang mengerti perasaannya. Ia takut teman-temannya tidak mau bermain dengannya lagi. Hatinya terasa sakit. Tiba-tiba, seekor kura-kura bijak bernama kakek kura lewat. Melihat Kiko menangis, kakek kura mendekat dengan perlahan. "Kiko, kenapa kamu menangis sendirian di sini?" tanyanya dengan suara yang lembut dan menenangkan. Kiko mengangkat kepalanya dan menceritakan semua yang terjadi sambil sesenggukan. Kakek kura mengangguk-angguk paham. "Kiko, menangis itu tidak apa-apa. Itu tandanya kamu peduli. Tapi, lari dari masalah tidak akan menyelesaikannya. Dan menyalahkan orang lain juga bukan hal yang baik." Kiko mendengarkan dengan seksama. "Lalu, apa yang harus aku lakukan, kakek kura?" tanyanya dengan suara parau. Kakek kura tersenyum. "Yang pertama, kamu harus berani. Berani mengakui kesalahanmu. Meskipun tidak sengaja, pot bunga itu pecah karena bolamu, kan?" Kiko mengangguk pelan. "Ayo kita temui ibu beruang bersama-sama. Jelaskan apa yang terjadi dan katakan kalau kamu menyesal," ajak kakek kura. Awalnya Kiko takut sekali, tapi melihat kakek kura yang tenang di sampingnya, ia merasa sedikit lebih berani. Mereka pun berjalan pelan menuju rumah ibu beruang. Di sana, mereka melihat ibu beruang sedang membersihkan pecahan pot dengan wajah sedih. Hati Kiko semakin menciut. Dengan suara gemetar, Kiko berkata, "Ibu beruang, maafkan Kiko." Ibu beruang menoleh, sedikit terkejut. Kiko tidak sengaja memecahkan pot bunga ibu. "Kiko janji akan lebih hati-hati lain kali," lanjut Kiko, matanya kembali berkaca-kaca. Melihat keberanian dan kejujuran Kiko, hati ibu beruang luluh. Ia tersenyum lembut. "Terima kasih sudah jujur, Kiko. Ibu tahu kamu tidak sengaja. Potnya memang bisa pecah, tapi keberanianmu untuk minta maaf itu jauh lebih berharga." Hati Kiko terasa lega sekali. Rasanya seperti ada beban berat yang terangkat dari pundaknya. Ibu beruang bahkan memberinya sebuah pelukan hangat. "Bagaimana kalau kita perbaiki pot ini bersama-sama? Ibu punya lem super kuat," kata ibu beruang. Wah, Kiko senang sekali. Mereka pun bekerja sama menempelkan kembali pecahan pot itu. Sementara itu, dari kejauhan, Tupi dan Sisi mengintip. Mereka melihat Kiko dan ibu beruang tertawa bersama sambil memperbaiki pot. Mereka merasa bersalah karena sudah lari dan menyalahkan Kiko. Dengan ragu-ragu, mereka mendekat. "Kiko, ibu beruang, maafkan kami," kata Tupi. "Kami seharusnya tidak meninggalkanmu dan menyalahkanmu begitu saja," tambah Sisi. Kiko tersenyum kepada teman-temannya. "Tidak apa-apa, aku juga minta maaf bolanya kena pot," kata Kiko. Ibu beruang tersenyum melihat mereka. "Nah, begini kan lebih baik. Kalau ada masalah, lebih baik dihadapi bersama dan saling memaafkan, bukan saling menyalahkan. Ayo,
bantu kami menyelesaikan ini. Akhirnya, mereka berempat bekerja sama. Kiko, Tupi, Sisi, dan Ibu Beruang berhasil menyatukan kembali pot bunga itu. Walaupun ada bekas retakan, pot itu jadi terlihat unik dan spesial. Mereka menanam bunga baru di dalamnya dan meletakkannya kembali di teras. Semuanya tertawa gembira. Kiko tidak lagi merasa sedih atau sendirian. Sejak hari itu, Kiko dan teman-temannya belajar sesuatu yang sangat penting. Kalau kita berbuat salah, meskipun tidak sengaja, kita harus berani mengakuinya dan meminta maaf. Dan kalau teman kita berbuat salah, kita tidak boleh langsung menyalahkannya. Lebih baik kita bantu dia mencari solusi. Karena persahabatan sejati itu artinya selalu ada untuk satu sama lain. Baik saat senang maupun saat menghadapi masalah. Kini, setiap kali bermain, mereka jadi lebih hati-hati dan lebih saling menjaga. Kiko kembali menjadi kelinci yang ceria, bahkan lebih bahagia dari sebelumnya karena ia tahu ia punya teman-teman yang baik dan ia sudah belajar menjadi anak yang berani dan jujur. Nah, teman-teman di rumah, ingat ya, kalau berbuat salah, jangan takut untuk bilang maaf. Dan kalau ada teman yang kesulitan, jangan ditinggalin ya, tapi dibantu. Sampai jumpa di cerita selanjutnya. Dadah.